Well inis, tá mi sé gal ceacht Corpoideachas I dhéanamh líb. Agus inniu, tá mi gal caint líb faoi Sábháilteacht uisce. Nis tá sé tharbh tábhachtach fis a bheith ain ceithí bheith sábháilte agus buid thart uisce. Nis, cád agam trasna uisce? Well sa tír sé rénos tá neart locháin uisce harta nach bhfuil ach ní mar anis gomís be snáb locháin uisce a béidir go maithe snáb I gan cúb seo. Béidir go mín tú goile líon snábha le do rang sa scoil, béidir go mín tú snáb mar rang. Nó freisin, béidir go maithe gúsáid líon snábha agus túir do chudlaintí síre, nó ag déir seachtainna béidir le do chláán nó le do cháirde. Freisin, éhnechaí, má tá tú I giascaireacht ar ann, nó I báidireacht, nó freisin bíonn daoine is snáb san ann freisin. Caithe tú bheith cuaramach go háirid mar tá sra láidir go minic in ann. Folcadáin. Nis béidir a dús go gceappa, well, ní cha meas mhuiinú ar Sábháilteacht agus me a folcadáin. ó béidir nach gathe tusa ach má tá gasú níos óige sa teach béidir. Béidir go ddrathar nó ddrifúr níos óige, well caithe muid bheith cuaramach nach chfuil an tuisce rógáin róbsan agus iad I folcadáin. Mar sin má tá gasú óga sa maile agus iad a folcadáin caithe muid a gcónaí súla bhaine orb éitias gomach an tuisce rógáin. Freisin, mór warige. Nis tá me cinnte grúis ba fad sa warige snáb agus bíon daoine snábhanis fanna bliana. Fanna bliana bíonn siad snáb sa saora, sa ngníomhre, sa nóbhar agus sa nearach freisin. Cá muid bheith anchúramach sa warige. Cuma má sa snáb nó báidireacht nó giascaireacht agus tuach muid reise go sin ar báilín. Freisin, loch. Iríist má tá tú béidir go cealla go sead a chundain nó necla de heach, béidir go maithe snáb nó báidireacht iríist nó freisin I giascaireacht a loch. Ceach go leor. Nis cid leis a maithe súl agus tú is snáb. Well déitach an tuisce a bheith bhfuil sa tír sé rénos déitach an tuisce bheith fuór go minic bíonn se anúr. Agus tá sé sin tábhacht ó fis a bheith ad má sé róór a bheith an téadach ceart a bheith ort. Nis déitach mach sé dain, go háirid le lochanam má tú tomisteach a loch, béidir go mach an loch an dain. Agus freisin, caithe tú bheith cínte go bhfuil sad cecha le fáil amach as an uisce, go bhfuil bailach sábháilte mach as an uisce ad. Déitach go mach an tuisce salach, béidir go mach brús gorán, nó trúlú de hais éigen, agus níomhach sé sábháilte ar gaisin. Nis má tú ag trá, bei duine cub seo, muir tárthala nó béidir go mach duine cub seo ar dúlgus I líon snábha chomá. Nis, freisin I líon snábha be go leor cóirí ar an mála. Nach mé go leor cóirí timpeall an líon snábha. An nó sa ceanse mar hampla. Nach bhfuil cead a bheith I toma. Besú ceá nach mach sé sábháilte toma I líon snábha. Béidir nach mach sé sách dain is go ngortacht ó haon de muladach legan faoi íochttar an líon snábha. Freisin, níl cead a bheith riocht. Déitach go tuisce bheith ar talla agus déit go mach sé sciorach nó sleann. Láir muid faoi rudí sciorach agus sleann, nuair a bhí muid caint faoi an ceacht gaeilge láhanana. Nis, má tá tú ar chláir surfála nó ar bháidín beg inséite, caithe tú a bheith anchóramach. Nis, níl sé ansábháilte ceanna go seo bheith agus tú mar a warige, mar déitach an tríliú háirinteach nó an ghuí, mar sin níl siad sin róthábháilte agus tú ar a warige. Béidir líon snábha bhfuil siad níos sábháilte. Nis freisin ag trá, déta cúpla ceann na bratacha se ag déta ceann dearg agus buí, le céann sé sin gúil muir tárthála ar dúlgus, má tá péiricúb ar a trá gatú fan snáb idir an dá bhratach, má tá ceann deargán, céann sé gúil sé an chuntarteach a bheith snábhan, má tá ceann dumh agus bán, céann sé gúil báid nó luing nó rud cinn deile ar a wargus béid nach bud sé sábháilte mar sin. Freisin beidir go bheith ceann go seo sto a gaí, agus má tú a báidireacht sé tábhachtach fis a bheith ad cén tro agus cén luas atá leis an gaí. Nis, rud antábhachtach agus tú a báidireacht na ceann go seo bheith ad. Seacéad tárthála. Tá siad tharbh tábhachtach ceann go seo bheith ort mar atá sa becúrin sin. Nis má ag an tú duine cinnti dribblóid, tá sé tábhachtach ceann go seo a chahamach chacab, a cheangad go fála a chamach chacab agus iad dribblóid in sin chu gluchar 999 nó héan dó agus tu na sérbhísí ag an dála mach chun cabhrú lob.